bahasa, jadi secara etimologi, secara bahasa itu memiliki makna yang sama. Yang ketiga, tadi kan saya di awal sampaikan kata puasa dalam bahasa Arab ada tiga istilah kan? Satu saum, dua siang, ketiga disebut al imsak. Gitu. Imsak. Baik. Silakan anda cek di semua kitab fikih, ya. mau yang madhabnya Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali, semua mengatakan sama asyamu as was, as was fil al imsak nama lain dari saum dan siam itu imsak jadi ada tiga nama ya. jadi satu saum dua siam tiga apa imsak jadi imsak itu nama lain dari puasa jadi kalau sudah disebutkan imsak artinya anda puasa jelas ya baik baik pelan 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 kapan waktu dimulai puasa kita belum bacakan ini kapan waktu dimulai puasa kita ambil dalilnya di Quran. Quran surah ke-2 Al-Baqarah ayat 187, posisi paling kanan pertengahan. Lihat di ujung ayatnya. Wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakumul abyadhu minal minal fajr. Silahkan saat sahur itu, ya, dari mulai malam sampai dengan sahur, Anda makan, minum, senyamannya, secukupnya, silahkan. Hatta abi, minal aswadi minal fajr. sampai muncul benang putih ya yang mulai terbit ya mulai hadir yang menutupi benang hitam maksudnya cahaya fajar minal fajar di kalau sudah muncul fajarnya tek kegelapan mulai terbuka dan ya. di kalau anda ada sesuatu yang hitam kemudian disimpan yang putih ya masya allah ini bahasa kiasan indah sekali seakan-akan ada penanda yang gelapnya sudah mulai sirna Maksudnya kalau fajar sudah mulai muncul, subuh sudah mulai muncul, maka kita sudah dilarang untuk makan dan minum lagi. Sudah sampai sini? Sudah harus puasa. Tandanya fajar muncul biasanya ditandai dengan apa? Ya, fajar muncul kan sudah mulai berwaktu muncul waktu salat kan? Berlaku salat ya. Ya, salat subuh itu begitu fajarnya muncul, kita menunaikan salat subuh. Nah, waktu itu sekarang ditandai dengan apa? Azan. Baik ya? Jadi kalau anda sudah masuk waktu subuh, masuk fajar, muadzin berkumandang, adhan kan? Adzan dikumandangkan, maka pada saat itu puasa dimulai. Ya, jelas ya? Jadi kalau sudah azan, anda nggak boleh makan, gak boleh minum lagi. Sudah mulai puasa. Ya keliru kalau misalnya adzan sudah berkumandang, masih makan, masih minum ya. Dulu masih ada istilah di daerah-daerah. Kok masih makan? Tenang, azannya belum selesai. Oh mau sampai kapan selesai? begitu Rahim selesai adzan, al masih adzan al selesai di PTM masih azan nah, Anda mau cari sampai kapan Kalau sudah azan selesai makan selesai minum ya. Dulu kami waktu kecil Masih ada kata-kata